Azul fell-awen, a widak i ɣ-d-ittwalin akk i ɣ-d-ismuzguten, anda tebɣu tiliwt, ama tellawt si tmurt neɣ tellawt si tmura nniḍen, a wen-nini ansuf yes-wen ɣer tedwilin-agi-nneɣ umi nsemma Tudert-iw. Ihi, si tedwilin-agi ad d-nsel i waṭas n yilmeẓyen akked telmeẓyin i d-yusan seg waṭas n tmura. Ilmeẓyen akked telmeẓyin-agi a ɣ-d-inin amek udar tudert-nsen, d acu i walan, d acu i ẓran, akked diɣen yal yiwen deg-sen ad d-yefk tirmit-ines, son expérience, ɣef wamek i yeqdec Yillu si tudert-is, ɣef wamek i t-id-ikkes Yillu seg wayen n diri, yerra-t-id ɣer wayen yelhan. Amek i t-id-ikkes Yillu si tkerkas, si lekdubat, yerra-t-id ɣer ubrid n tidet i yessufuɣen ɣer tlelli, i yessufuɣen ɣer wayen yelhan. Ihi, si tedwilin-agi-nneɣ, nekk d Karim, akken i k-ad nesqerdec acu ara ɣ-d-inin ilmeẓyen akked tmeẓyin-agi-ni ɣef wayen yeɛnan tudert-nsen akked wayen yeḍran yid-sen. Azul a Karim. Azul fell-awen i merra, a wid i d-ittwalin, han tikkelt nniḍen nusa-d i wakken a wen-d-nawi cchadat timaynutin. Ihi ass-agi-ni aṭas, aṭas n lecɣal daɣen i nezmer ad nesqerdec, nekk d gma Samir, ha? Ass-agi waqila nesɛa yiwet n tmeṭṭut, tesɛa cchada d ayen yessefraḥen maḍi. Ya, si tedwilt-agi tella tmeṭṭut iwumi qqaren Anne, i d-yusan si tmurt iwumi qqaren Grenada. Grenada-agi-ni d tamurt kan akkagi tamecṭuḥt, tesɛa waḥed 90 000 imezdaɣ neɣ n yemdanen i izedɣen deg-s. Tamurt-agi tezga-d seg yilel Ikarabiyen, s tefransist, la mer des Caraïbes. Caraïbes. C'est des Caraïbes, ouais. Ouais. C'est la mer des Caraïbes. Lakk tamurt-agi-ni tebɛed 200 kilomètres ɣef ugafa, ɣef le nord n Venezuela. Imdanen d kan ma qqlen akkagi la carte géographique, izemren ad zeglen Venezuela si Tefriqt n wenẓul, si Temrikt n wenẓul, s l'Amérique du Sud. Ihi, tamurt-agi d tigzirt kan akka tamecṭuḥt, tqerreb-d ar Venezuela. Lakk tigzirt-agi temmussan ɣef leɛqaqer, les épices i sɛan, les épices-nsen ttawḍen, ttexportin-ten ar waṭas n tmura. Akk daɣen d tamurt n lbanan. Yeḥma lḥal dinna aṭas daɣen. Yeḥma lḥal, dinna yeḥma lḥal, igenni d azegzaw yal ass. Lebḥer, melmi k-yehwa ad truḥeḍ. Lebḥer, ruḥ melmi k-yehwa, melmi k-yehwa ad truḥeḍ, tzemreḍ ad tɛumeḍ dinna. Lakk sɛan kra akken les plages, d ayen akk yessewhamen. Zeynen-t aṭas, lakk sɛan kra akken. Tizantin-nni ttaken ttmer akken timeqqranin, sɛan, ma twaliḍ akken qqaren s trumit paradisiaque, hein? D aya. Lakk diɣen d tamurt les fruits tropicaux, aṭas les fruits sɛan tropicaux. Tḥemmleḍ lbanan a Samir keččini? Aya, ḥemmleɣ lbanan, lbanan yelha. C'est bien, hein, lbanan, l'ananas, tesɛiḍ aṭas akk lecɣal d lɛali-ten dinna. Ya, aṭas. D'ailleurs, tameṭṭut-agi ad twehmeḍ amek tewhem asmi d-tufa iman-is, mi d-teḥka akka cchada-ines, ad tafeḍ, ya. Tewhem asmi d-tufa iman-is tettɛici di tmurt n l'Europe, mxalaf ur kulli ɣef dinna. Ya, yella wayagi. Mi tura acu ara nexdem akka, ma nɛeddi kan as nsel, ad nẓer acu ara ɣ-d-tini ɣef wayen yeɛnan tudert-ines. Iya, ad tt-nwali ay ameddakel. Azul, nekk isem-iw Anne Hay. Kkiɣ-d si tmurt n Likarayib. Kkiɣ-d yiwet n tegzirt umi qqaren Grenada. Tigzirt-agi tettwassen mliḥ s leɛqaqer. Nettwassen mliḥ s leɛqaqer-agi n jenjar akked iɣes aẓidan. Ɛaceɣ di tegzirt-agi neɣ tamecṭuḥt armi d asmi sɛiɣ 8 snin. U si syenna nruḥ nezdeɣ i tmurt n l'Angleterre. Asmi zedɣeɣ di tmurt n l'Angleterre, aṭas umennuɣ i yellan gar icebḥanen akked iberkanen. D le racisme. Wa ikreh wa. Imi d-kkreɣ di teswiɛt am tinna, asmi sɛiɣ 15 n sna, ṭṭfeɣ leqrar, nniɣ-as nekk tura kerheɣ icebḥanen, ad ten-kerheɣ akka ama teslek ddunit-iw. Ṭṭfeɣ leqrar, nniɣ-as nekk akked icebḥanen ur nettemsefham ara. Kerheɣ-ten, ad ten-kerheɣ akka ama mmuteɣ. Uɣaleɣ kra n wayen xedmeɣ, xedmeɣ-t i iberkanen, ulac akk acu xedmeɣ akked icebḥanen. Uɣaleɣ xedmeɣ aṭas n lmeǧhud-iw wakken ad d-awiɣ lḥeqq i iberkanen. Akka i d-meqqreɣ, anda ul-iw yeččur d lkerh akked tmuḥeqranit. Mačči d lḥaǧa i d-wwiɣ ɣef yiman-iw, ameɛna ccɣel d timetti-nneɣ i d-iwwin ayenni fell-i. U daɣen icebḥanen ur yi-qbilen ara axaṭer nekk d taberkant i lliɣ, daymi ula d nekkini ur ten-qbileɣ ara. Nekk imi d taberkant i lliɣ, ulac win yebɣan i yi-yissin, ulac win yebɣan ad iqerreb ar ɣur-i. Si syenna i d-bniɣ lḥiḍ gar-i akked icebḥanen. Uɣaleɣ nniɣ-as i yiman-iw, nekk d taberkant, wigad-agi d icebḥanen, ur nettemsefham ara. Uɣaleɣ ar tura ttmektayeɣ-d d acu d-nniɣ i imeddukal-iw d temdukal-iw, xaṭer nutni kkan-d daɣen si tmurt-agi n les Caraïbes, nettnejmaɛ akkenni, tikwal netteffeɣ lwaḥid di l'Angleterre. Uɣaleɣ nniɣ-asen, nekkini d lmuḥal ad aɣeɣ acebḥan. U iban ilaq-iyi ad tɛellmeɣ aṭas, ah. Asmi sɛiɣ 16 n sna, uɣaleɣ xemmeɣ, nniɣ-as tudert-agi mačči d tudert, ur bɣiɣ ara akk ad ɛiceɣ akk. Uɣaleɣ yeṭṭef-iyi leḥzen, teṭṭef-iyi la dépression, uɣaleɣ seqsayeɣ d acu-tt ddunit-agi, iwumi nettɛici. Asmi sɛiɣ 16 n sna, lliɣ ttxemmimeɣ, qqareɣ-as le communisme d winna kan i iṣelḥen, d winna kan i iṣeḥḥan i ddunit. Uɣaleɣ lliɣ leḥḥuɣ akken akked yiwen uqcic, u aqcic-agi yeǧǧa-yi, iruḥ ixtar taqcict nniḍen. Si syenna qqareɣ-as, d acu-tt tura ddunit-agi? Acu xeddmeɣ dagi? Meḥsub yella Rebbi? I xas akkenni kkreɣ-d sdaxel n tmezgida, imawlan-iw d imasiḥiyen, nekk di tmurt-iw di les Caraïbes, mkul yiwen ilaq-as ad iruḥ ar tmezgida, akken i d-nekker, nekker-d d imasiḥiyen. Ruḥeɣ ar tmezgida acḥal n tikkal, ameɛna di leɛmir i ddunit-iw i sɛiɣ lɛalaqa akked Sidi Rebbi, i leɛmir i t-fehmeɣ, i leɛmir ssneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yuɣal yiwet n temdakelt-iw, tfaq yella wacu yeḍran, tfaq ttɛiciɣ taswiɛt iweɛren. Tuɣal imi d-walaɣ akken ḥezneɣ mliḥ, tuɣ-iyi-d tikit, tenna-yi-d ruḥ ad truḥeḍ ar yiwet n tmeɣra. Win ara iɣennin dinna teẓra belli ḥemmleɣ-t mliḥ. Asmi leḥqeɣ ar din, ufiɣ belli d tameɣra imasiḥiyen. Nekkini lliɣ ur ẓriɣ ara. Leḥqeɣ ar din, rsiɣ jupe mini, leḥḥuɣ. Akken leḥqeɣ ar din, ufiɣ-d mačči akk d lmusiqa-nni ḥemmleɣ, mačči d acennay-nni ḥemmleɣ ara iɣennin, ameɛna d tameɣra imasiḥiyen. Yuɣal yella yiwen n urgaz dinna, yebda ihedder ɣef lɛalaqa gar Rebbi akked umdan. Yuɣal iqqar-aneɣ-d, ma yella temmutem ass-agi, aniwer ara truḥem? Lǧennet neɣ lǧahnama? Uɣaleɣ nekk susmeɣ kan, as ttxemmimeɣ, as qqareɣ ur ẓriɣ ara aniwer ara ruḥeɣ. Yal ass ttxemmimeɣ, qqareɣ-as nekkini ar lǧennet ara ruḥeɣ. Luleɣ-d di twacult tamasiḥit, ulac acu i yi-ixuṣṣen. Yuɣal argaz-nni ikemmel ihedder, yeqqar, ameɛna kunwi ma yella tlulem-d i twaculin timasiḥiyin, ayenni ur ken-ittawi ara ɣer lǧennet. Yuɣal yeqqar, ilaq ad textirem, d kunwi ara yeṭṭfen leqrar. Akken kan sliɣ yenna-d akkagi, nniɣ-as, ihi ma yella d nekk ara ixtiren, atan xtareɣ Lmasiḥ. Sliɣ lɣaci qqaren, nekk ad xtireɣ Lmasiḥ, axaṭer ḥemmleɣ-t. Nekkini mi t-xtareɣ, mačči axaṭer d aḥemmel i t-ḥemmleɣ, ameɛna xaṭi, d agad i ugadeɣ. Nniɣ-as, yya-d ad ruḥeɣ ɣer lǧennet neɣ ɣer lǧahnama? Yya-d ad tebɛeɣ Lmasiḥ neɣ yya-d ad ruḥeɣ ɣer lǧahnama? Uɣaleɣ xtareɣ ad tebɛeɣ Lmasiḥ akken ur ttruḥuɣ ara ɣer lǧahnama. U nekkini mi d-kkreɣ di tmezgida, ẓriɣ lǧahnama tella. Uɣaleɣ mi xtareɣ Lmasiḥ, nniɣ-as d netta i yi-d-iselken si lǧahnama. Tameddit-nni i ṭṭfeɣ leqrar, nniɣ-as tura ad tebɛeɣ Lmasiḥ. Tuɣal tudert-iw tebda tettbeddil s ttawil s ttawil. Yuɣal lkerh-nni kerheɣ icebḥanen, leḥzen-nni sɛiɣ deg wul-iw, yettruḥu s ttawil s ttawil. Iṭṭef ciṭuḥ n lweqt, ameɛna yeḍra-d. Ṛebbi iceggeɛ-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ ar ddunit-agi, xaṭer yeẓra ur nezmir ara ad nruḥ ar ɣur-s mbiɣir Lmasiḥ. I xas nxeddem ayen ilhan, ameɛna yenna-d ayenni iga lɛumara. Ilaq-awen ad tesɛum leslak i tudert-nwen. Ulac lḥaǧa nniḍen i tzemreḍ ad txedmeḍ i wakken ad tselḥeḍ akked Ṛebbi. Ṛebbi iwala ccerṭ n wemdan, daymi d-iceggeɛ mmi-s awḥid, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɛeddan xilla lesnin bac akken leḥqeɣ fehmeɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut ɣef ṣṣalib, ixelleṣ ddnubat-nni-inu xedmeɣ nekkini. Ixelleṣ imeslayen-nni ifuḥen i d-ssufuɣeɣ deg uqemmuc-iw. Ixelleṣ lkerh-nni kerheɣ wiyaḍ. Iwwi akk ayen akk ifuḥen yellan deg-i. Yewwi akk ddnubat-iw ɣef ṣṣalib. Akken kan qebleɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek-iw, Ṛebbi iwala-yi-d ar wudem-iw, iwala ara amdan iwesxen, neɣ iwala ara lɛebd yuklalen lǧahnama, iwala Lmasiḥ deg-i. Daymi i yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ d leslak-inu i yi-d-ikksen si lǧahnama. Ameɛna ass-agi ur t-ttwaliɣ ara kan d leslak-iw kan, Ameɛna ttwaliɣ-t d ameddakel-iw, d lɛebd i ḥemmleɣ mliḥ mliḥ, d netta akk i d kullec i tudert-iw. Uɣaleɣ faqeɣ, nniɣ-as ddunit-agi, mbiɣir Lmasiḥ, mačči d ddunit. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d, d nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert, d nekk i d tafat. Sidna Ɛisa yenna-d, d nekkini i d abrid, ulac abrid nniḍen. Akken tqenɛeɣ s wayagi irkelli, si syenna tudert-iw tebda tettbeddil. Uɣaleɣ nniɣ-as i yimawlan-iw, tura ad zzenzeɣ yakk ayen sɛiɣ, aql-i ad ruḥeɣ ar tmurt n Lhend. U Lhend, akken teẓram, tesɛa aṭas imezdaɣ. Walaɣ di lexbarat d acu yeḍran, leḥzen i teǧǧa tegrawla ɣef lɣaci n tmurt n Lhend, igerdan ttɛicin di berra, imawlan-nsen mmuten, lɣaci mmuten si laẓ. Akken walaɣ akk ayenni, uɣaleɣ xemmeɣ, nniɣ-as, bɣiɣ mliḥ ad ruḥeɣ ɣer tmurt-in. Bɣiɣ mliḥ ad ten-ɛawneɣ. Uɣaleɣ ruḥeɣ ɣer tmurt n Lhend, u ɛaceɣ dinna 10 snin. U teɛǧeb-iyi-d mliḥ tmurt-agi. Ihi, twalaḍ tesɛa tanagit, un témoignage yessewhamen. Mačči d kra, ad twaliḍ acu imdanen i d-ɛacen, acu zemren ad uɣalen ar taggara, d ayen yessewhamen, s tidet. D ayen yessewhamen, amek i yettbeddil Yillu tudert n wemdan, neɣ acu ixeddem Yillu si tudert n wemdan. Akken i s-d-nesla, tekker-d si tmurt n Grenada, asmi tesɛa 3 snin seg leɛmer-is, imawlan-is ruḥen ar London, ruḥen ar dinna, ad afen aqeddic, ad afen lxedma. Ǧǧan-tt dinna 5 snin. Ya, ǧǧan-tt seg wasmi tesɛa 3 snin, ḥaca ma 5 snin. Ya, 5 snin, asmi tesɛa 8 snin i d-qqlen, wwin-tt. Wwin-tt ar London, ula d nettat tḥulfa ayenni, tḥulfa imi ulac imawlan-is dinna, c'est un abus émotionnel, d ayen i s-yuɛren aṭas. Yewɛer ugar d amecṭuḥ akken, ma ǧǧan-t imawlan-is. Ya, ya. Nettat tekker-d d jeddi-s akked setti-s, mačči d ayen isehlen. Lakin diɣen asmi tewweḍ ɣer dinna, asmi d-nniɣ, akken d-nniɣ, asmi tewweḍ ɣer London, tewhem, dɣa tewhem, amek akka, truḥ di tmurt n yiṭij, igenni d azegzaw, kullec ifeǧǧeǧ, tufa-d iman-is di temdint n London, win tt-yessnen, kečč ahat tessneḍ-tt. Ya, ya. Ad tafeḍ yezga dinna wagu, yezga ugeffur, yezga lḥal yeḥzen ciṭuḥ dinna, mačči kif kif am tmura-agi-nsen. Neɣ tzemreḍ ad tt-id-tesɛeẓẓeḍ ar Grenada, ar tmura. Mgaradent aṭas. Ya, yella mxalaf aṭas. Aṭas n tikkal i ruḥeɣ ɣer London, semmeḍ aṭas lḥal i ccetwa. Lakin terna igenni. Même deg unebdu, tikwal tettɣlay-d lehwa, ulac, tikwal ulac anebdu. Yekkat ugeffur. Tikwal ulac anebdu, xaṭer ad tafeḍ iman-ik isemmeḍ lḥal, mačči d kra. Dɣa ruḥeɣ yiwen ubrid dinna deg unebdu, yeɣli-d ugeffur, ur s-teqqareḍ ara anebdu. Lakin tella yiwen akken d-tenna, Anne tleḥḥu akka d imawlan-is, tenna-yas, anda-tent akk ttjur-nni? Anda-t igenni azegzaw, anda-t yiṭij, anda-t lebḥer? Twalaḍ amek? C'est un choc culturel, hein? Akk akken d-nenna, seg wasmi imezwura, d ayen i s-yuɛren aṭas. Twalaḍ, Samir, amek tezmer ad texdem ddunit, tsemma xas tamurt-ik telha, tecbeḥ, tafeḍ tesɛa iṭij, tesɛa ad tekkreḍ dinna, ameɛna aɣrum-ik yezmer ad k-yawi anda, xas ur tḥemmleḍ ara tamurt, ur tḥemmleḍ ara tsemma, amek ad d-tiniḍ, lḥal n tmurt-nni, mi ilaq-ak ad tɛiceḍ dinna, axaṭer ilaq ad d-tawiḍ aɣrum-ik. Akken qqaren zik, anda iwwi uɣrum ad nruḥ. Anda yella uɣrum ad nruḥ. Ya, yella wayagi-nni. Mi akken diɣen, imi d-tekker dinna, Anne d taberkant, i Grenada, imdanen i yezedɣen dinna, ḥseb d iberkanen merra. Lejdud-nsen, at zik-nsen, usan-d sya Tefriqt, d aklan i d-wwin. Wwin-ten-id d aklan, si Tefriqt, ya, wwin-ten-id d aklan. Akken d-nenna d iberkanen, mi d-tewweḍ ihi ar London, imi tella akken d taberkant, aṭas seg yemdanen i tt-irrejetin, i tt-iḍeggren, i tt-iqbilen ara akken kan i tella. Akken diɣen, seg wasmi akken, seg wasmi tella d tamecṭuḥt, waḥed 15 n sna d tasawent, tḥulfa i wayagi-nni, tḥulfa i le racisme. Dɣa tuɣal, ɣef akken tkemmel akken, tuɣal ur tezmir ara ad twali amdan acebḥan zdat-s, tekreh-it ad t-nwali, tekreh ad t-twali. Axaṭer ur tt-qbilen ara akken tella, ttwalin, évidemment, annect-agi d amdan, amdan axaṭer yettwali ayen i d-yettbanen s berra, mi yettwali ara daxel n wul n umdan acu yellan daxel. Akka, ya, seg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt, aṭas n yimdanen dinna i Holland, amek s-qqaren dinna i London, i s-yeqqaren yir imeslayen, Kemm tcemteḍ, kunwi d iberkan tusut-d deg ibekkan, tesla akk i yir lehdur-agi, la akk aṭas n yimdanen i tt-iḍeggren, i tt-irrejetin, dɣa tebda tbennu ccɣel uɣalad gar-as la akk d icebḥanen. Tenna-yas ihi, tura ur tufiḍ acu sɛiɣ d icebḥanen. Icebḥanen-agi bɣiɣ akk ad ten-waliɣ akk. Après, teqqel, tesɛa lkerh d tamerẓagut. Terẓeg, tella terẓeg deg wul-is, teqqel tekreh-iten, tekreh icebḥanen. Thedder kan ɣef iberkanen, thedder ɣef izerfan iberkanen, la akk ɣef iberkanen i thedder. La akk tenna-yak tura icebḥanen-agi, ur tufiḍ acu nesɛa yid-sen. Twalaḍ acu i yezmer ad ibeddel, amek ad d-tiniḍ, ṭṭbiɛa-nneɣ ɣer wiyaḍ, tsemma ilaq ad nḥerṣ iman-nneɣ i wakken ad nefhem wayeḍ, win akken yellan rrif-nneɣ, xas akken yemxalaf fell-aneɣ, yemgarad ama di ṣṣifa, ama di ssbiɣa, win qqaren, n wudem-is, amek ad d-tiniḍ, la couleur n wudem-is, la couleur n wudem-is, voilà. Xaṭer tura, ma tmuqleḍ ula d Anne tenna-d ayagi-ni, asmi tbeddel, tenna-yak, teqqel, tufa-d imdanen akk i nella. Xas yiwen d aberkan neɣ yiwen d acebḥan, imdanen akk i nella, nesɛa les mêmes besoins, d imdanen akk i nella. Kif kif akk. Nemyeḥwaǧ akk, ad ḥemmlen wiyaḍ, neḥwaǧ akk. Mi d anda i yella sser, neḥwaǧ widak ara ɣ-iḥemmlen. Anda i yella sser, a Samir, bac akken ad tbeddleḍ akkagi, xaṭer nettat, lukan d amdan am nekni, ad ɣ-ixdem yiwen ayen n diri, yewɛer bac ad s-nsemmeḥ. S tidet, axaṭer nekni d imdanen, xaṭer ur nesɛi ara tazmert swayes nezmer ad nsemmeḥ, neɣ swayes nezmer ad nbeddel iman-nneɣ. Ameɛna nettat, yella yiwen n sser akken i tenna-t-id, ibeddel tudert-is ar yicebḥanen, tuɣal tettwali-ten akken nniḍen. Seg wasmi i truḥ tella dinna i London, la akk terna nettat tenna-d tekker-d seg twacult tamasiḥit, seg Grenada, imdanen akk ttruḥen ar legliz. Ttruḥen akk, imdanen ttruḥen akk ar tmezgida. Maca imdanen ur sɛin ara assaɣ-agi, la relation-agi gar-asen akk d Yillu. Ur qriben ara ar Yillu. Ttruḥen ar legliz d ideyaniyen kan, d imasiḥiyen s yisem kan, ruḥen lḥedd. Après letnayen neɣ ttlata neɣ ussan nniḍen, ẓran acu xedmen. Yani yiwen kan yettidir tudert-is akken ttidiren wiyaḍ. Xaṭer tura ma tmuqleḍ tura ɣer yidles n tmurt-nni, tmurt-nni ḥemmlen ccna, ḥemmlen ccḍeḥ, ḥemmlen zzhu. Xeddmen dɣa akken i ccɣel n tmeɣriwin, les carnivals i sen-qqaren. Les carnivals-agi tikwal ttɣiman ddurt neɣ kter n ddurt kamel, tafeḍ, ddurt kamel, imdanen akk sekkren, ccḍeḥ, ayennat, ḥemmlen akk zzhu. Zzhu n ccḍeḥ, d ayen i s-tenna, nnas d tamurt, Grenada-agi, ḥemmlen aṭas talɣa, d lmuziga, ḥemmlen ccḍeḥ. Zgan d timeɣriwin. Kagi, am nekkni di tmurt n Leqbayel deg unebdu, zgan tameɣra ɣer tayeḍ. Meɛna dinna dɣa, ama d-tiniḍ, 12 wagguren zgan timeɣriwin. Xaṭer yezga yeḥma lḥal, yezga, melmi d-ufa kan taswiɛt anda zemren ad xedmen tameɣra, ad tt-xedmen. Ad tt-xedmen. Ḥemmlen zzhu. Lakk, ya lmusiqa diɣen telha. Mais tikwal, les carnivals-nni lhan, dinna tettbin-d la créativité n wemdan, dinna widak d imedyazen qqaren-d isefra, wid, aṭas akk widak i ixeddmen akk ticeqqufin umezgun, les pièces de théâtre, yella acu txeddmen din, aṭas lakk leḥwayeǧ i txeddmen, aṭas lfen, aṭas n tẓuri i d-yettekkaren, l'art i d-yettekkaren deg wayen-ik. Mais acu i ixeṣren deg-s, acu akken akka sekkren imdanen, ttemyergamen, ttmeccawen, d ayen-ik i ixeṣren. Ma acu bɣiɣ ad d-iniɣ, taẓuri telha, l'art yelha aṭas. Lakk diɣen, ihi, asmi tella dinna i London, truḥ ar yiwet n temlilit, Dɣa d ayen yessewhamen, amek i d-temlal, amek truḥ ɣer temlilit-agi, tufa-tt-id waqila deg uɣmis i d-tufa, annect-agi deg ujernan, deg ujernan tufa-d belli yella wacu, yella tella tmeɣra, mi tɣil ara d ayen nniḍen ad taf, tɣil d tameɣra, tenna-as ad ruḥeɣ, ad waliɣ, ad tekkes ciṭuḥ ɣef wul-is, ayen, xaṭer teḥzen, tezga am akken yella wacu i tt-ixuṣṣen. Imi tewweḍ ar dinna, dɣa tufa-d d timlilit imasiḥiyen. Dɣa yella yiwen i d-iheddren dinna, ihedder-d ɣef Yillu, amek amdan i ilaq ad yesɛu assaɣ d Yillu, d Ṛebbi, amek i ilaq ad yesɛu la relation d Ṛebbi, lakk amek i yezmer ad iqerreb umdan ɣer Ṛebbi, lakk dɣa amdan-nni, yenna-yas tura ma temmteḍ akka tura, anda ad truḥeḍ? Ar yigenwan ara truḥeḍ, neɣ ad truḥeḍ ar tmes? Dɣa dinna i tḥulfa am akken i Yillu ihḍer-as-id, tḥulfa tella la présence n Ṛebbi dinna. Dɣa tefka tudert-is i Yillu. Tenna-yas ulac acu i inefɛen di tudert, alamma tefkiḍ tudert-ik i Ṛebbi, axaṭer netta, d netta i izemren ad k-d-ifk leslak. Xaṭer am win akka, wagi d-qqareḍ akka ihedder-d aselmad-agi di tmezgida, yenna-d belli ass-agi ma temmuteḍ, d acu trebḥeḍ di ddunit? S tidet, Ṛebbi yefka-yaneɣ-d tudert-agi-nni i wakken ad tt-nɛic, d ayen yelhan, d ayen igerrzen, ad nɛic di tudert, yefka-yaneɣ-d aṭas n leḥwayeǧ, ad ten-nessexdem i temɛict-nneɣ. Ameɛna mačči s wayagi kan, ddunit-agi tettfakka, de toute façon, soit tettfakka sani ma nemmet nekkni, soit tettfakka, de toute façon, tesɛa même tifikin-ines ar zdat. Taggara-ines. Lakin nettat seg wasmi temlal d Yillu, seg wasmi tessen abrid n Ṛebbi, abrid n Yillu i yellan d tayri, i yellan d leḥmala, i yellan d tidet, dɣa tesɛa la relation yid-s, tesɛa assaɣ yid-s, thedder s Yillu. Ma tzemreḍ ad d-tiniḍ, Samir, ɣef la relation gar Yillu, axaṭer nekkni tura nhedder-d ɣef Yillu, xaṭer aṭas n yimdanen umnen s Ṛebbi, umnen, ddinen, umnen s Yillu, qqaren voilà, Ṛebbi yella. I Ṛebbi, umnen yis. Ameɛna ma nehder-d ɣef Anna-agi, ad naf belli tumen s Lmasiḥ. Xaṭer Lmasiḥ, d netta i d-yennan, nekkini d abrid d tudert, nekkini i d abrid, nekki d tidet, nekki d tidet, nekki d tudert, voilà. Donc, dinna tumen s Lmasiḥ, xaṭer s Lmasiḥ kan i nezmer ad naweḍ ɣer Yillu, xaṭer d netta i d-yusan s ṣṣifa n umdan i wakken ad ɣ-isellek. Donc, netta tumen belli siwa Lmasiḥ i izemren ad tt-yawi ar tudert n lebda. Ula nettat akken d-tenna, tenna-d akkagi, ula nettat tenna-d ayagi, tenna-d seg wasmi ssneɣ Ɛisa. Ẓriɣ Ɛisa yusa-d, yemmut ɣef umdag, inaw i wakken-ik ad yawi akk ddnubat-inu, i wakken-ik ad yawi akk terẓeg-inu, reffu-inu, tismin, ddɣel, ayen akk n diri. Ɛisa yusa-d, yemmut, uzzlen idammen-is fell-aneɣ, i wakken-ik ad yawi akk ibekkaḍen-nneɣ, les péchés-nneɣ ɣef yiri-s. Yenna-yak seg wasmi ẓriɣ akken-ik, netta ixelleṣ azal, ixelleṣ le prix meqqren, ixelleṣ ssuma tameqqrant. Tenna-yak, ttaṭṭafeɣ, ayɣer ara ṭṭfeɣ tura i ddnubat-nni? Ayɣer ara ṭṭfeɣ deg wayen n diri? Seg wasmi i tesfales, i tumen ɣef wayen-ik, tudert-ines tbeddel. Annect-agi yesmektay-d Illu-agi yellan d tidet, Illu-agi yellan d leḥmala, dinna i transformer tudert-ines. Dinna i tbeddel tudert-ines. Akken ma tella. Dagi yesmektay-iyi-d aqcic-nni akken i d-nehder i yiwet n tedwilt akken, anda akken i k-yenna, ass-nni mi ttɣeḍseɣ, Ṛebbi yekkes-iyi-d seg uzaglu n ddexxan. Wala ma kif kif nettat, axaṭer tesɛa yiwen uzaglu, azaglu-agi d ayen iẓẓayen fell-as, d ayen i d-yeɣlin fell-as asmi icebḥanen, imdanen icebḥanen, tergimen-tt, ma d-iniḍ ur tt-qbilen ara di tudert, di tmurt-nni n London. Safi nettat tuɣal tenna-yas, nekkini i d icebḥanen, ad nexdem aɣalad, ur ḥwaǧeɣ ara ad ten-ẓreɣ, ur ḥwaǧeɣ ara ad d-hedren, ur ḥwaǧeɣ ad ten-issineɣ, dayen. Mais ass-nni mi akka truḥ ɣer temlilit-agi, Illu, s Lmasiḥ, évidemment, ibeddel tudert-is. Ibeddel amek tettwali leḥwayeǧ. Ibeddel tudert-is, ibeddel amek i tettwali acu la réalité, amek i tettwali amaḍal. La vision-ines du monde tbeddel. Donc, i tella ara d Anna-nni n zik, maca tella d Anna tamaynut, tesɛa tudert tamaynut, tudert tajdiṭ, anda tenna-yak seg wasmi ssneɣ Lmasiḥ, seg wasmi ssneɣ abrid n Ṛebbi, reffu-nni i merra iruḥ, terẓeg-nni truḥ, ayen akk n diri akk ikkes. Teqqel tesɛa icebḥanen d imeddukal-ines. Lakk tenna-yak tura, Illu-agi isellek-iyi, anda iyi-iceggeɛ ad ruḥeɣ. Ad teqqel dɣa tesɛa ul ɣef yeɣlanen, ɣef les nations, ɣef tmura. Tḥulfa am akken Illu iceggeɛ-itt ar Lhend. Truḥ ar Lhend, teqqim 10 snin dinna i Lhend. Tqeddec ɣef yimdanen, tqeddec ɣef iẓawaliyen. Tura ma yessawel-iyi-d Ṛebbi ad ruḥeɣ ad ɛiceɣ dinna, ad ruḥeɣ. Nettat tebɣa, yerna ma teẓra tamurt n Lhend, ma neẓra tamurt n Lhend, mačči d tamurt anda ddunit teshel, tuɛer tudert dinna. Aṭas n iẓawaliyen, aṭas n iẓawaliyen, aṭas n lehlakat i yellan, aṭas n lecɣal, vraiment, diri-ten, ur d-neqqar ara diri-tt Lhend, ur d-neqqar ara parce que Ṛebbi iḥemmel Lhend. Meɛna aṭas n lecɣal n diri yezmer ad yellan dinna. Kwan twaliḍ daɣen ayen ixdem Ṛebbi di Anna, waliḍ, zemreɣ ad d-iniɣ ayen yecban awezɣi, ayen yecban lmuḥal, xaṭer tuɣal après, tuɣal tezweǧ akked yiwen d acebḥan. Tezweǧ d yiwen d acebḥan, d acebḥan n l'Australie. Lakk tura sɛan, ẓriɣ am akken tlata teḥdayin i sɛan, neɣ akken snat, ur cfiɣ ara acḥal akken-ik, ttidiren tudert yelhan. d tawacult tamasiḥit. Iqeddcen ɣef Ṛebbi. Tessker-d, ya, tessker-d yessi-s seg ubrid n Yillu. La teqqar-asen yessi-s, teqqar-asen yessi-s, nekk d taberkant, ilaq ad tferḥut imi lliɣ, imi tesɛawt l'héritage-agi d iberkan i tellawt. Ilaq ad teẓrut d acu i tellawt. Xaṭer tumen belli Ṛebbi yefka-tt-id akkenni, teqbel akken tella. Ṛebbi d akka iɣelḍ ara. Iɣelḍ ara. Yettecceḍ ara Yillu, ma yefka-aɣ-id d icebḥanen neɣ d iberkanen. Akka, tafekka-agi, de façon i ɣ-d-yefka, yefka-yaɣ tafekka i wakken kan ad nidir s lqaɛa-agi-is, mais ṣṣeḥ d ayen Ṛebbi isellek, isellek ṛṛuḥ-ik, isellek tarwiḥt-ik, ara iruḥen ar ɣur-s i wakken ad tettwasellek i lebda. Ya, diɣen amek i tt-sselmaden arraw-nsen nutni, tenna-d, qqaren-as, yelha ad tiliḍ d aberkan, l'héritage yelhan aṭas. Yakk diɣen yelha aṭas ad tiliḍ d acebḥan. Yelha ad tiliḍ d acu i k-id-yefka Ṛebbi ad tiliḍ. Di temnaḍin tlelli tameqqrant, acku yella umdan d acu i t-id-yefka Ṛebbi ad yili. Di temnaḍin akk n ddunit ad tafeḍ mgaraden imdanen amek gan. Wa ad tafeḍ di tmurt n l'Asie, di tmura n l'Asie ad tafeḍ imdanen sɛan ṣṣifa weḥd-sen, di tmurt n Lhend ad tafeḍ kif kif sɛan ṣṣifa weḥd-sen, xas d iberkanen, ma mxalafen ɣef iberkanen n tmurt tafriqit, neɣ ad tafeḍ di tmurt n Marikan, di tmurt ufella, l'Europe, imdanen mgaraden akk amek i mexdumen, ameɛna ṣṣeḥ d imdanen irkelli. Deg yiwen akk i d-kkan, d Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen, d Ṛebbi i ɣ-d-yefkan. D Ṛebbi i ɣ-d-yefkan, d imdanen akk i nella, d arraw n Ṛebbi akk i nella. Nuklal akk ad nidir si tlelli, nuklal akk ad nidir ad nettwaqader, nuklal i merra ad nidir deg yiseɣ, si la dignité, d imdanen akk i nella. Ihi, Samir, waqila atan newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Yella wayagi a Karim, newweḍ-d ar taggara-ines. Mi yella wacu as-nini i wid i ɣ-d-ittwalin akka tura, as-nini ilaq, yelha yiwen ad yefk tudert-is i Ṛebbi, axaṭer Ṛebbi kan i yettbeddilen ulawen. Ma nesɛa kra n lqerḥ deg wulawen-nneɣ, nesɛa kra n wayen n diri deg wulawen-nneɣ, Ṛebbi yezmer ad t-ibeddel. Yella wayagi. Ma nesɛa, nekreh yiwen, nezmer ad nbeddel s Yillu ameqqran, ha? Dɣa as-nini ar tikkelt nniḍen, ilhan Ṛebbi, ha? Ad nehder ɣef wayen nniḍen. Yella wayagi. Ya, Ṛebbi d Illu, d Illu i yettbeddilen, d Illu i ɣ-iḥemmlen aṭas, aṭas. I ɣ-yebɣa ara ad nidir yir tudert, tudert n lkeṛh, tudert tamerẓagut, tudert ur nesɛi ara lbenna. Illu, d Illu i yellan d baba-tneɣ, iḥemmel-aɣ aṭas, yebɣa-yaɣ ad nidir seg tudert yelhan, si tudert yesɛan lbenna, si tudert i yessufuɣen ɣer talwit akked wayen yelhan. Ihi tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-tefkiḍ tameẓẓuɣt, ad wen-iniɣ ar tufat, ar tikkelt nniḍen.